TATE Orbital Automatic TIG Welding Machine adalah solusi modern untuk kebutuhan pengelasan di industri pipa kebersihan tinggi, semikonduktor, farmasi, dan kimia. Dalam industri pipa kebersihan tinggi, di mana kebersihan dan keandalan sangat penting, mesin ini memberikan hasil las yang steril dan bebas kebocoran, ideal untuk sistem distribusi cairan bersih. Didesain dengan teknologi mutakhir, mesin ini menawarkan akurasi yang tak tertandingi dan pengoperasian yang hemat waktu, menjadikannya pilihan terbaik untuk proyek skala besar. Kami menyediakan layanan OEM/ODM yang dapat disesuaikan dengan kebutuhan spesifik Anda. Langganan, beri komentar, suka, dan bagikan video kami. Hubungi kami di info@optate.com untuk informasi lebih lanjut.